Kardom. Pini neli nanglitum aphan kachiningri kangtung abang ke lalo je. Theklongpiklo mane tumi tumi dik pen neli ta langbomlo, lapusonsi vangbomlo. Alongtin kachethanponsi kaprek. Nanglitum ta theklonglo. Photo kipost abang prekpikpik. Monit atum hedi. Komane ke konane arloso aphansi post pidet tangho. Komane ke akereng aphan ta kepathi toi tangho. Lapusonsi WhatsApp along punon, Facebook along punon. Lapuson a-photo si share viral lo hala Surmila. Ne labang ta neli ta chinine lang, Surmila pu abang tong ahok lone Sumila pu lone. Nanglitum komat ma kachini dak abang neliphan ladak comments abang nangpi pametha. Neli abang ta chini pameme. Ta ning abang ke dukpiklo neli ta. Ning abang ke oipiklo. Lapuson abang ke ili Karbi akhei aphan nangkelangrop mate nangkelangplot ilitum kadokave ning isi do thekthe ajok apotlo lake. Lasi neli ning keduk athe abang ke lalo. Lasi neli pini chiningridun kangtung abang ke lalo je. Kadokave ta ining kekang mate ining ke-oi, ining keduk abang ke dolo. Voiphit sitame ining kekang, ining keduk kachepaklangdunji aphan ke non ason ilitum lapu kachingki lahenlo. Komane ke photo abang edit dunpo, hala henlo, lit Surmila Ronghangpi, ma lit Sumila Ronghangpi, lapusonsi kadokave ta pu WhatsApp along penang an theklonglo neli ta. Amat ke aphi abang ke hala inut a-photo abang ke akaprek si post pidet tangho, aphi abang ke chi-delete non, chi-remove non. Lapuson pulo tangte kosonlo? Kali mati, ning ta oi meme, ining ta kang meme. Kethivek aphan abang ke ilitum justice abang ke hangpivek nangpo nahok pen ta. Tame la photo kepost abang ke ington-ik nanglitum. Labang. Komane ke abong aphan post pirong do. Mo ejong ta neli thekthulonglo. Komane ke ate aphan post pirong tangho. Komane ke kaprek arloso aphansi post pirong tangho. Kethivek arloso komatlo. Labang nanglitum chini pamele, ajat tame lapu post dun-ik non. Mate lapu share dun-ik non. Kadokave aphan ta. Neli labangsi nanglitum aphan chiningridun kangtung. Tame ilitum ning kekang, ning kethi abang ke justice abang ke alangliphan, me kekaichok animsopi aphan ilitum justice abang ke hangpivek nangpo nahok pen ta. Lasi neli lam ta ning kethek-o-e, tame neli ning ke-oi, ning keduk pen chepaklangdunji aphan. Lapu-ansi neli lam thekangtonponji aphansi chesiklo, sitame isi abang neli nanglitum aphan kadokave pen chiningri pen. Alangli Sumila mate Surmila, la hini alam komat abangsi ahok ma neliphan la comments along nangpi pametha, labanglo neli ta. Surmila pu ta do, Sumila pu ta do. Hala photo ta kaprek kaprek ta post var lahenlo. Tame justice abang ilitum Sumila Ronghangpi mate Surmila Ronghangpi, la hini angbong pen ilitum latum aphan abang ke justice hangpivek nangpo. Lasi neli lamthe ington-ik kardom.